Hola amiguitos, soy Angelito, y hoy les contaré una historia del bosque mágico. Aquí vivían el conejo Saltarín, la ardilla Nuez y el zorro Astuto. Un día de otoño había menos comida para todos. Los animalitos del bosque peleaban por las pocas nueces y bayas. Saltarín escondía zanahorias, Nuez acaparaba bellotas y Astuto intentaba robarles. Entonces el sabio búho nocturno tuvo una idea. ¡Jujú! ¿Por qué no compartimos y trabajamos juntos? Al principio dudaron, pero luego, emocionados, descubrieron que compartiendo todos tenían suficiente. Y así, aprendieron que ser amables hace feliz a todos.